Mathatha lithuba ndibulise ngukhansela Lento, ukhansela Gom wase-Ward 10, ukhansela Manqalo wase-Ward 21. Singoceba bezukuba lapha ku-Sector 2. Sihleli nodata nomama be-Neighborhood Watch. Silapha namhlanje o-Neighborhood Watch okanye udata nomama be-patrol bethu base-Sector 2. Bathe ke imali bebeyifumene abayiphiweyo ephondweni. Bathenga ke ngoku i-hockey-talkie, bathenga i-printer, bathenga i-laptop. Nansi ke ngoku i-printer yakhona bazawuprinta ngoku because bayile esikolweni kancinci. Bazawuprinta, bazawuchaza ereyidweni. Kuthi uyawuchaza ereyidweni, kuthi over. Nansi radio yabo bayawukhwaza bayokhwaza no-WhatsApp ngoku. Bawuthethe ereyidweni babizana bebonke. Naza ke zonke i-material, i-tools zabo ziphelele zilapha ke ngoku. Wafatsotsi ngenile uNeighborhood Watch wafatsotsi ngoku walala sigelekeqe siyangena eshopu no extra charges para siqoqwa sigupula yonke indawo siyakhwazana apha ayinikezwa kubantu be-patrols only. Enkosi.